Supak gípídabong Tinimel ghat sopé, sokké ngolu gari sokké gípímla gítung, odokké séko séko gurudi ngo pak léngkan di. Gomla gítung, odokké sé Gamsutro Pegu bísin gípíla bí gari dém ngolu appíngé lékopé gíbomné, odokké Lahon bísin gídung. La saru okolo kasam bím ngo tattuma bo. Buddhiman Pegu, odokké ngolu appíng lékopé gítung ai, odokké iki kisém kangkípola bo. ইয়াতে ৰাখি দে, মই দি দিওঁ। হা, সেইটো ল, সেইটো ল। এই কেমেৰাটো ল। ইয়াকে ল'ব দি দে। কৰি দে না। এনেকা নহয় না, এনেকা ল'ব লাগিব। Gítung né. Pak exactly tani hin ake dung abang lagi kira da donam ikam nang lo ildung odokké biscuit ko bipam na ba sar bolo pak biscuit kam laina dung. Gaso bulu. Doto, doto, doto. Asopé duto dei, nolum donam bidung, odokké akhirbad pé nolu appíngé bilangka. Sida. Tolong nolum akhirbad ko bilangka. Aye kangkan kangkan pé, sala duto pé. Tade noluk akhirbad ko bilang dei. Aru ko biye dei. Aru ko da biye dei. Doma bon, biscuit doliman. Biscuit dolima bon. Data. Data. Dala kananga, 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 kananga. Noka, doman. Data. Ela kalu da, doto. Kalu ma. Dodo. Ngurdak, ngurya, are doto no. Nok bagam nok dosuto. Aki bingka bone no, noka doyene, are. Doto. Biscuit ko ayab dolangka, no yumi kane. Noka. Alu. Pak iki kiri dé, tonam kamala bolo sin upak, aiba gila dung, odokké tolokké boles. পেট ফুল হৈ গ'ল। ভাত লাগে, ভাত লাগে। Pak sar bolo iki kiri dam, donam bilung. Eta etake. আশীৰ্বাদ দি দিব, আশীৰ্বাদ দি দিব। Please, ghat to ngolu gípíla, baki hikira biscuit bila dong, odokké servicing dila, buluk buluk la bidung ambi, iki kilo song ngolu, asin ngolu, asin ngolu kapa, asin ngolu, logo dingko kamala, tolo kapa, sapori tokka, obra sula ngolu appíngé, kane kane kiri dé, iki sam, jonmodin ngam na mane. Appíngé bilang dong, odokké ngolu kap kano jana, bulu sin kano la doka dun, odok légapé, silo ngolu, Kala video kola dung, appíng kalu dung.